Bueno, pero todas las cosas están las mismas. Es que existen tantos colores. No es esa cosa, pero es la embajada. Que la clase de cada uno. Es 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 la clase. See on huvitav, et tõepoolest me näeme, kuidas see sama Feng Shui võetakse lihtsalt empiiriliselt nagu üle ja rakendatakse. Ma ei tea, noh, kuivõrd millised need kahjumõjud nüüd seal võivad olla, aga ma kardan, et pigem, see on nüüd küll kindel, et see seda asja võetakse nimelt pealispindselt, et ta ammendab niivõrd ruttu, eks ole, ja tüütab nii ruttu ära, et ilmselt võtavad järgmise sellise sandwichi kuskilt alla ja püüvad nad sellega lõbustada. Eks ta on jälle üks üks müügikampoon müüjatele ja tehijatele on ta jällegi tähendab üks artikkel vähendab. Jah, et see on raamatud on jälle antud, tõlgitakse läheb omad klubid koolkonnad, see on tegelikult jällegi üks äri. Aga nüüd teine asja on see, kui me ei võta mitte jätkeid, vaid just nimelt, millest Kapinski räägib, kui me saame aru või mõistame või taipame. Et me taipame nende kunglike süsteemide nagu teatud selliseid olemusi. Ja mina kunnust Ken Wilber teeb, et tänu selle ta suudabki need asjad niimoodi nagu tervikuks liitada. Ta nagu taipab neid, ütleme, ta taipab siis seda arhetiivide tasandit. Ja näeb lihtsalt läbi nendest kultuuri ja religiooni katetest. Ja võt see on juba midagi hoopis muud, minu mõelest võt see on midagi nagu sellist objektiivselt, et kui inimene nagu selle kätte saab. No jah, siin on midagi palju lähenemisviisi, üks on just nimelt see arhetüüpne.
et siis selle tulemiks peaks olema see samastada ennast ohvritega, et Kristus või evangeeliumid on esimene teos maailma ajaloos, mis ei ole kirjutatud mitte ohverdajate või ohvrite seisukohad ja sellega teete selle süsteemi tühjaks nende jaoks, kes näevad, kes aru saavad, kes mõistavad. Nii et ühesküljest oleks nagu selline modernistlik kuldvõtmekese võtsimine, noh, aru saamine. Aga mis teeb ta postmodernistlik üks on see, et ta taandab selle mimeesisele või tähendab jäljendusele. Et see on nagu uus termin, geenid, meemid, geneetika, memeetika, alateadlik jäljendusmehanism. See on nagu uus võtmekese.